Waqıt attay shabar, jasqa jas qosar, mende zerigiw joq. Rashid aǵa Xojasovtı eslep óttińiz, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, Xalıq sıylıǵınıń laureatı. Siziń ustazıńız, birinshi shákirtsiz. Birinshi hám aqırǵı. Ǵayıbana shákirtleri barshılıq, shákirtimen deytinler hám bar. Mendey bolıp qasında shákirt bolıp, pátiyasın alǵan shákirt joq. Endi men ózim káriske uqsaǵanmen, biraq kárishe bilmeymen. Bizlerdi baǵıp otırǵan student ǵoy deydi da. Sol basqashanı negizi siz hám islep atırıp pa edińiz? Timur Dosjanov atqarıp shıqtı. Timurǵa men qapashılıǵım joq. Ol jigitke shayır berdi ma yamasa shayırdan ol aldı ma? Qosıqshılar shashın aldırıp tasladı. Ya Ramazan, ayta keldim esigińe. Hesh kimge ózime básekeles kórmeymen, ózimdi hesh kimge básekeles tutpayman da. Sen zamanǵa baqpasań, zaman saǵan baqpaydı. Sol ushın men hesh kim menen jarısayın dep hám júrgenim joq. Shou-biznes, toy-biznes. Bizlerde shou-biznes joq. Toy-biznes bar, pás bahada. Futbol yamasa gandbol? Oraylıq ashıq teatrda janlı qosıq aytqan qosıqshılardı men esley almayman. Bawırjan Hamidullaevtıń kim ekenin, qaysı dárejedegi qosıqshı ekenin kórsetip qoyıw. Kimge? Sóytip, sóytip, sóytip sonday, sonday. Álewmet YouTube kanalında.